Evet arkadaşlar, size bugün Casper NB-C650 arkadaşlar nasıl SSD upgrade yapılır onu göstereceğim. Bildiğiniz gibi Casper'ın kip cihazlarından bir tanesi C650. Onu sökeceğiz arkadaşlar. Söktükten sonra SSD upgrade'ini yapacağız. Cihazımız temiz bir cihaz. Şöyle açayım görünü. Temiz bir cihaz arkadaşlar. Casper'ın dediğim gibi çıkardığı kip cihazlardan bir tanesi. Çok da sattı zaten. Kaliteli de bir ürün. Bunu şimdi arkadaşlar SSD upgrade'ini yapacağız. Önce alt tarafını çevirdim. Buradaki vidaları sökeceğiz. Söktükten sonra arkadaşlar altındaki diski ve diğer aparatları göreceğiz. Vidalarımızı arkadaşlar çıkardığınız yere göre ayırın onları. Aklınızda bulunsun. Bu şekilde arkadaşlar tüm vidalarını söktük. Şimdi yapmamız gereken kapağımızı yukarı doğru kaldırmak. Şuradan bir yerden tutup kaldırabilirsem kaldıracağım. Böyle cımbızdan. Bu şekilde kenardan evet, gördüğünüz gibi cihazımız burada. Evet, söktük arkadaşlar. RAM upgrade'imizi yapacağız. Peki buraya hangi modelde bir RAM takacağız? Buraya uyumlu RAM hangisidir arkadaşlar diye soruyorsanız sorunun cevabı çok kolay arkadaşlar. Yapmamız gereken şey şu: eski RAM'i söküp üzerindeki detaylara bakmak. Eski RAM'imizi şöyle sağa doğru çekiyorum. Eski RAM'imi çıkartıyorum. Bakın arka tarafını çevirdiğiniz zaman burada etiketi var. Etikette detayları yazıyor. Bakın şöyle göstereyim ben size. 4 GB DDR4 2400 diye yazıyor arkadaşlar. Siz de bu özelliklerde, bu frekansta, bu uyumlulukta bir RAM alarak buraya takabilirsiniz. Ben zaten daha önce almıştım. DDR4'tü. Şöyle taktım ve yerine kapatıyorum. Şimdi diğer DDR4 RAM'imi takacağım. Diğer DDR4 RAM'im bu arkadaşlar. Bunu kullanacağım. Bu 8 GB DDR4. Onu da buraya takıyorum. 4 GB vardı. 8 de ben taktım arkadaşlar. 12 GB'a çıkardık. Bu kadar arkadaşlar. Basit bir şekilde C650'nin RAM upgrade'ini yaptık. Şimdi yapmamız gereken cihazımızı toplayıp işlemimizi bitirmek. Vidalarımızı tekrar yerine takıyorum arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi işlemimizi bitirdik. Cihazımızın kapağını kapattık. Bu kadar. Siz de gösterdiğim kısımlara arkadaşlar dikkat ederseniz hızlı bir şekilde upgrade'inizi yaparsınız. Bu arada kanalıma abone olmayı, paylaşmayı, destek olmayı unutmayın arkadaşlar. Hepinize kolay gelsin, iyi günler diliyorum.